Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Prabhupada, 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 Jayam Prabhupada, Prabhupada, Jaya Prabhupada. Ashwara Samshara Prabhupada ki jai. Amchahara Thakur ki jai. Transgahas Sri Krishna Chaitanya. Prabhu Nityananda Sri Adhigadadha Sri Gaur Bhakta Sri Sri Krishna Gopa Sham Pundaraj Giri Govardhan ki jai. Sri Vrindavan Dham ki jai. Navadadam ki jai. Gaur Shimona Tulsi Bhakti Devi ki jai. Ananta Koti Vaishnava Vrinda ki jai. Samaveta Bhakti Vrinda ki jai. All glories to some of the devotees, all glories to some of the devotees, all glories to some of the devotees. All glories to Sri Guru, Sri Guru, all glories to Sri Prabhupada. Okay. He's translating. He's translating. My daughter. Oh, okay. Oh, this is a little bit technical one because it's about science. Anyway. So, science as we know it today started quite recently with Newton and such persons in Europe. 私たちの知っている最近の科学っていうのは結構最近にヨーロッパで始まりました。Before that time, science was, as it was largely the information given by the Greeks, like they had medical texts, etc., or anatomy, etc., that they had written on. So it was simply accepted as such for maybe 1,000 years, I guess, or 2,000, almost 1,500 years. That knowledge was passed down and accepted and wasn't challenged, even though later on they said it's all wrong. So up until that time, and it was protected by the church also. So science as we know it is quite recent, let's say 500 years or something. でその前の科学っていうのはギリシャ人から伝わってきたものをあまり合ってるかどうかとか問わずにそのまま受け止めていて、その教会だとかに守られてたんですけど、最近のそれからやっと私たちはそれ合ってるのか間違ってるのかっていうのを問い始めてきたので、最近の科学っていうのは本当500年ぐらいしか経ってない。So one of the principal scientists was Newton. それ科学者って言えばその一人がニュートンなんですけど。So the laws that he discovered or whatever, they continued all the way until the 20th century, until Einstein's time. Then suddenly they found they weren't so true after all. でそのニュートンの法則っていうのはずっと信じられてきて、それが科学を筆頭してたんですけど、アインシュタインが来て、それは本当は合ってないんじゃないかって、その時にやっと言われるようになりました。So in spite of the fact that Newton was a scientist, he also believed in God. He was religious at the same time. でニュートンは科学者だったんですけど、同時に神を信じている人でした。So he admired the creation because of all the laws. They seemed to be quite harmonious or whatever like that. So then he thought there must be God behind all of this creation of the material world. なので想像を見て、これは絶対神しかなせる技じゃないって彼は思って神を信じていたわけです。So this is one quote. He says that most elegant system of the sun, planets, and comets could not have arisen without the design and domination of an intelligent and powerful being. 太陽とか惑星だったりとか、そういうそれのデザインだったり、そのシステムは頭の良くて強い
人物が誰かに後ろにいるはずだっていう名言を残しています。So, after science, of course, there was a battle between science and religion. And at the beginning, the church, particularly the Catholic Church, tried to suppress the scientists. で、以前は科学と宗教のなんか対峙していて、特に教会だったりは科学の発見だったりとかを抑圧してました。But very peculiarly, actually, what the church was trying to defend was something also which was not even Christian. It was the Greek science, which was previous to the Christians. で、その教会が守ろうとしていたのは、別に特にキリスト教の教えとかでもなく、その以前にあったギリシャ人の教えを守ろうとしていたわけです。So gradually, science became more prominent, and the intellectuals accepted it. And up until the 20th century, science became associated with truth and religion with superstition. で、最近になって科学が主要になってきて、以前は科学よりも宗教が真実とされていたんですけど、今ではその立場が逆転して、科学が真実で、宗教はどちらかというと迷信のように思われてくるようになりました。So science is regarded as rational, reasonable, using your intelligence, and religion is regarded as something speculation or whatever. で、科学は合理的なように見られて、宗教はその逆でただの思いつきっていうか、真実がないように思われてきました。So if we want to establish something as true, it actually exists or is true, then they said science has to be used. That's the way we prove everything, through science. で、真実を知るには科学を使う必要があるっていうふうに今は思われています。So then we come to Darwin. He was agnostic, which means he said, I don't know if there's a God, I don't know if there isn't a God. I won't say one way or the other. So it wasn't atheistic, it was agnostic. で、その後にダーウィンが出てきて、ダーウィンは別に神を信じるも信じないわけでもなくて、神がいるかもしれないし、いないかもしれないって、特に立場を取っていませんでした。So he admitted there's mysterious things in the universe. We don't know one way or the other what's the solution. That's all he would say. But his theory of evolution, it became very popular. Theory of evolution. それでダーウィンは確かに神秘的なものがあって答えは知らないっていうのを認めたんですけど、彼の最も有名なのが進化の理論です。Yeah. And the reason was that he attributed all the forms of life to chance. Ultimately, chance selection like this and adaptation to surroundings, etc. で、生物の誕生を神じゃなくて、ただチャンスによって生まれたと彼は言って、それで周りの状況。で周りの状況によってものが生まれ変わったり。They don't know biology, maybe. So anyway, he actually didn't know, at this time they didn't know genetics and all the chromosomes and all the hereditary mechanisms. They didn't know anything about that. He was simply observing the forms of life and how they adapted to their surroundings. And then we had, looks like, gradual differences and changes of the creatures, etc., from simple to complex, etc. So based on his observation of the creatures and their structures, then he made up this theory of evolution. で、ダーウィンは別にその時は遺伝の科学とかなくて、遺伝を勉強することはできなかったんですけど、ただ単に観察を通して、生物は
周りの状況に適応してどんどん小さな変化を積み重なって別の何かになるっていうそういう観察を通して進化の彼の持論は出来上がったわけです。Right. So he gives a rational explanation for all the living beings that we see in the world. で彼の持論っていうか持論は世界の見方に対しての合理的な論理だったわけです。Now, of course, it's a theory, but it's become very popular, so that actually is compulsory in I think every school in the world now. でダーウィンはただまだその真実とわけではなくてただの理論なんですけどみんなそれを真実として学校とかでも真実として教えられてるわけです。There was actually a big controversy, I think, in America. They even had a trial over whether you could teach Darwin in schools, and there was a big trial over that, I think in the 1930s or something. But once it was established, it was simply accepted as a fact, even though it's still a theory. It's not proved. で1930年頃にアメリカでそんなただ論理なのに学校で教えてもいいのかっていう論争が起こって、それも裁判にかけられたわけなんですけどそれでも今でも学校で真実として進化の理論は教えられているわけです。And there are problems with the theory itself. で論理自体にも問題はいっぱいあります。Because now with genetics and all this, and we take all the molecules and the genes and everything, and we start calculating and go back to the very beginning of time and how the molecules combined together and made amino acids, and they combined and made a simple celled creature, and that started mutating and whatever like that. No matter what mathematics we use, you can't get a complex creature after billions and billions of years out of that. Even the one-celled creature doesn't exist after all of the combinations of molecules to make amino acids and all of these things in all the oceans of the world for millions and millions of years. We can't even come up with a simple one-celled creature by mathematics. So there are some problems with the theory. で今遺伝子についての科学とかを使ってその進化の論理っていうのを試しても分子が何度も突然変異を起こしたり変化を繰り返しても、チャンスによって生き物が出来上がるっていうのはまず無理なんですね。生き物も作り上げられるわけがないのでその進化の持論っていうのは間違ってる。So in the modern day, we do have some biologists who are not really religious as such, but still they say that everything cannot be explained by science. There's certain things, they give some respect for something other than science. Some scientists, others of course say science can explain everything. Others will say no, it's not possible. So this is H. Alan Hoare says the world is not all science, and there are places where science cannot and even should not go. で今では生物学者で特に宗教的でもない人もいるんですけれどもそれでも世界の問題だったりとか問題の答えは科学だけで答えられるようなものじゃなくて科学以外の何かがあるって信じている人もいます。それでもやっぱり多くの科学者は答えは科学でしか得られないって言ってる人もいます。で宗教的じゃないけど何か裏にいるんじゃないかって思っている一人がアレンさんで世界は科学だけじゃなくて科学によってわからないこともあるし科学が言っちゃいけないところもあるって彼は言ってます。Okay, so then we come to our it's not modern anymore, it's 100 years ago maybe, Einstein. He became very famous also because his theories and his discoveries actually began to contradict Newton. 今現代じゃなくて100年前に戻るんですけどとても有名な
科学者アインシュタインで、彼の推理だったり持論はニュートンの挙げたものと対峙というか、彼の言ってたことと反対することが出てきて、とても有名になりました。So he also would not declare there's no God. He said, I'm agnostic. I'm not going to say yes, God exists or doesn't exist or whatever. で、彼も別に神を信じるわけでもないし、信じないわけでもない。日本語で言うと中立な立場をとってました。Okay. This is the quote. The most beautiful emotion we can experience is the mystical. It is the power of all true art and science. He to whom this emotion is a stranger, who can no longer wonder and stand wrapped in awe, is as good as dead. In this sense, only I belong to the rank of devotedly religious men. So for him, a religion was simply to see the beauty and wonder of the universe. で、彼が残した名言の一つで、私たちの持っている一番美しい感情っていうのは、神秘的なものを見るときに感じる感情で、その力が真実のアートと科学の力で、その感情を知らないものは、もう死んでるも同然で、その意味で言うと自分は宗教的な人だと思っているって。で、要するに彼は宗教はその神秘的なものを楽しむっていうか、神秘的なものに感情を揺さぶられる、そう思ってたわけです。So what happened was they discovered something called quantum mechanics, which is quite contradictory to Newton's theories. So particles and things like this no longer are particles, and things don't exist. And they're always moving around, and we can't even place things, locate things. Everything is space and energy, etc. So it's quite different from Newtonian, which was quite orderly, atoms, protons, all these things, and laws of nature going on very nicely. Quite different. So still, Einstein said, I don't think quantum mechanics also is the final thing. It's just because even with quantum mechanics, there were big questions. And the questions go on after 100 years even. And they still can't figure out or explain things. So science is supposed to explain things, but they can't explain quantum physics, how it works. ね、彼の発見というか、彼の発見の一つで、量子力学っていうのがあるんですけど、量子力学はそのニュートンの教えと完全に矛盾していて、矛盾していたわけですけど、それでも彼は量子力学が全ての答えではないって認めていて、例えば分子が動き回ったり、その一定の場所にいないっていうのを探しても、世界の大きな質問に答えられるものではない。それも100年経った今でも未だに量子力学で答えられていないわけです。So in conventional science, we have objects which are real, and they're separate from our looking at them, the observer. They're separate. But in quantum physics, nothing exists until you observe it. で、従来の科学だったり知識っていうのは観察しているものが本当にそこにあって、それは観察者と、別につながってないわけですけど、量子力学ではその見ているものが見られるまでは存在しないって科学の中でよくなんですけど要するに私たちが観察すること、それを見ることによってその見られているものがその場にいることになる。Yeah. So one of the famous experiment is the wave and the particle. You do an experiment and you observe the particle
like a photon or something, as a wave, like that, and it acts like a wave. But then you treat it as a particle and you observe it as a particle, then it acts like a particle. So depending on the observer, it acts differently. But wave and particle are two opposite things. How can one thing be a wave and a particle? So it changes according to how we want to observe it. Somehow it knows what we want to observe and it acts like that. But it's not conscious, so how can it do that? So it's a big problem in quantum physics, how the observer affects the reality of a thing and how it acts. It's very peculiar. でその有名な実験の一つで、観察側が粒子として何かを見ると、それが粒子としての行動を取るわけですけど、それを周波として見ると周波の動きを取るわけで、そういう周波と粒子とは完全に違うものなのに、観察者の意思だったり、それによって捉え方が変わるんです。それはちょっと不思議な。So that's just the wave. It either goes one way or the other way, like that. Or the particle goes through and it goes one slot or goes the other slot, and you can detect it either way. But if it's a wave, it goes through both slots and it leaves an impression like a wave does, if you want to observe it like that. So it does either thing. How can it do so? Because waves and particles are not the same thing. They're opposite. 写真絵を見ると、上が粒子なんですと、一つのディテクターにしか当たらないんですけど、周波だと両方に。それは粒子と波は全然違うものなので、別々の全然違うことをするんですけど、なんでそれが起きるのかっていうのはわからないです。So this of course only applies to small particles. So therefore, a lot of people just ignore it and say, okay, it's protons or things like electrons are doing this, but this world like this it's not happening. So we can ignore the whole thing. So that's why they continue to with science, etc., because it's only small particles. でこれは本当小さい粒子の話なんで、普通の人はそれを無視するわけです。別に私たちの今の周りにあるものが動いたりするわけじゃないんで、普通に量子力学に頼らずに生きていけるんで、普通の人はそれを無視というか、あまり考えないでいます。But then in 2011, someone discovered that even combinations of like 430 atoms have the same behavior. They'll act like a wave or particle or whatever like that. They have a dual thing according to the observer. So now we get a more serious problem. で、それでも2011年に発見されたのが、その430個の原子の塊もその周波と粒子の動きを取る。それもその観察者によって動きを変えるっていうのが発見されたわけで、そんなに小さいスケールの話じゃなくなってきたわけです。So then the conclusion is that somehow reality also depends on consciousness, the observer, the mind or something like that. It's not just these are actual objects, but there's some factor of person observing it. で、その結論が、その現実というのは、その見ている側だったり、見ている人の意思とか心によって変わるんじゃないかっていう結論が出た。So the main problem up to now is they know about the observer and how it plays a role, but they don't want to accept it because it means consciousness is there. They don't accept consciousness as a reality, as something real. But if you accept the observer and that he does change the experiment this way or that way, then we have to say that consciousness is a real thing. It's a part of science also. They don't want to accept it, but now more and more it has to be accepted. Consciousness has to be accepted as something real, or mind is real, whatever. で、その結論ではその観察者の意識が
その実験の結果を左右するっていうのは分かってきたわけですけど、科学者はそれをあまり認めたくないわけですね。なぜかというと、それは意識っていうものを認めることになって、意識って見るとなんかそれはあまり科学的じゃないってなるんですけど、その意識も科学で学ぶ対象にする必要ができたわけです。This one's very difficult to translate for you, I think. Anyway, Penrose is very famous, quite a famous scientist, and there's a Hameroff. So they developed a quantum theory to say that the soul exists, actually. But it's all in terms of science and the structure of the brain kind of thing. Somewhere in there, there's a soul. That was their conclusion. 確かに翻訳しにくいんですけど、アメリカとイギリスの科学者がその量子力学で、魂は脳にある細胞かなんかに存在するって彼らは言ったわけです。要するに魂は存在するって言ったわけです。Well, this, of course, is again speculative, but a scientist actually some rare scientist going towards trying to discover a soul in science, actually. So some attempt, probably they can't succeed in proving it, but some attempt is there. ね、これもまだ推理の状態なんですけど、その不思議というか面白いことは、その科学者が魂の存在を認め始めているってわけです。So this information that's within the brain, within that so-called soul, it can't be destroyed. That's what they're saying. So in other words, it can go from body to body or whatever like that. で、彼らが言っているのは、その脳にある魂というか、その入っている情報っていうのは破壊されることができない。要するに死んでも破壊されなくて、その体から体と移り変わるときにもその情報は残るとか。So probably they've been reading Bhagavad Gita or something. They're trying to correlate the two things together. 彼らはきっとバグバッドギータを読んで、それに推理を合わせているんでしょう。Okay, so this is a German, looks like a German, yeah, in Munich, in physics. So he says what we consider the here and now, this world is actually just the material level that is comprehensible. Beyond that is an infinite reality that's much bigger. So some scientists also accept something beyond what we call science and what is real. People were thinking that only science is real and gives the truth, but some scientists are also thinking something beyond that also. でそのドイツの科学者の一人が言ったのが、その私たちの周りにある物質世界はその科学によって理解することができるけど、それよりも何かがそれよりその先に何か私たちの科学じゃ理解できない現実があるって彼は言いました。No, this is In this way, our lives in this plane of existence are encompassed, surrounded by the afterworld already. When planning, I imagine that I have written my existence in this world on a sort of hard drive on the tangible, the brain, that I have also transferred this data onto the spiritual quantum field. Then I could say that when I die, I do not lose this information as consciousness. The body dies, but the spiritual quantum field continues. In this way, I'm immortal. So he's trying to explain the soul in terms of quantum physics. That would be too difficult to translate. ちょっと頑張って訳しますけど、彼が言ってたのが、その私たちの今の生活は今でもその後世によって影響されていて、例えば今私が死んでもその脳っていうか魂にあるデータっていうのはスピリチュアルなレベルで残されるわけだから、その情報すなわち意識っていうのは失われずに、物質的な体が死んでもそのスピリチュアルなレベルではその自分っていうのは残されているわけなので、そういう意味で言うと
自分は、不死身だって彼は言ってます。And this is David Bohm, a friend of Einstein. He actually is, I think, largely influenced by Buddhism. The result of modern natural sciences only makes sense if we assume an inner, uniform, transcendent reality that is based on all external data and facts. The very depth of human consciousness is one of them. So he accepts consciousness as a reality, even though it's generally not accepted in science. でアインシュタインの友人の一人の科学者が言っていたのが、その現代科学の結果っていうのは超越的な現実を認めないとそれは意味がないことだと彼は言っていたわけです。要するに彼が言っていたのが、その人間の意識を認めたわけで、It's one reality, one real thing. 人間の意識も現実的なものだって彼は言います。Okay. This is Cambridge University. Many scientists who are still part of the scientific mainstream are no longer afraid to openly state that consciousness or awareness could, in addition to space, time, matter, and energy, be a fundamental element of the world, perhaps even more fundamental to space and time. It may be a mistake to ban the spirit from nature. So he's also admitting that consciousness has to be accepted as part of science, and it's probably more important than space, time, and energy, etc. でケンブリッジ大学の物理学者が言っていたのが、その現代科学の科学者たちは今ではその人間の意識を現実として認めるのを恐れていないわけです。で、その意識というのはスペースだったり時間、そしてエネルギーとともに基本的な世界の基本的な原理の一つで、それはもしかすると空間や時間よりももっと大切なものなんじゃないかと彼は言ってるわけです。で要するにその科学で意識だったりスピリットを無視するのは間違ってると彼は言ってるわけです。And that picture there you see behind him, those things, those are Buddhist prayer wheels from Nepal or Tibet, I think. So I think he's probably a Buddhist. で写真の後ろに写っているのが仏教の楽器なの。なので彼は多分その仏教の教えに影響を受けているんじゃないか。But the funny thing about Buddhism, they actually don't accept spirit at all. Nothing exists. 面白いことね、仏教ではスピリットも認めていないので、要するに彼らは全ては無だって言ってるので面白いです。Now here's some interesting facts that they've discovered. If you take all the stars and planets and galaxies that are seen today, either directly or indirectly through telescopes, etc., it only makes up 4% of the universe. The other 96% is, we don't know what, can't detect it. We don't know what it is. But it should be there, but we don't know about it. So this is where science is. They also can't solve every problem. It's not so exact as we think it is, science. で面白いことに宇宙にあるすべての星だったり惑星だったり銀河を一つにしても宇宙の 4% にしか満たない。で、科学者はその他の 96% のが何なのかもわからないんですよ。それを見れないし、感知できないし、理解もできないわけです。それで要するにその科学にも限度があるわけです。So here's the 4%: protons, neutrons, electrons, quarks, gluons, and all these other modern particles that they have. That's 4% of the whole universe. Other part, we don't know what it is. で、その 4% に含まれているのが、本当科学できないかわからないんですけど、陽子だったり、中性子だったり、電子だったり、要するに
原子に入ってるいろいろな小さいものたちです。I don't know what quarks and gluons are. They're modern things that they've discovered. Some small particle, something. And so this makes up for what we know of the universe that we think about. And then we got 20% dark matter and 70% dark energy, which is just a term for, we don't know what it is, so we call it dark energy and dark matter. で、23% が暗黒物質、要はダークマターで、73% が暗黒エネルギー、要はダークエネルギーで、要するにダークとか言葉使ってるわけですけど、科学者がそれはただ単に何なのかわからないからそういう名前がついてるわけです。And then, of course, we have forces and fields, which are they're not substance, but they're energy absorption, gravitational fields and electromagnetic fields. で、あとは重力量と電子磁波の電子磁波のフィールド、要はエネルギーもあります。So that's just a summary of science and where it's at in the modern world. We do have a few scientists who tending towards spiritual, a large group that has said it doesn't matter, we're just getting here with these objects, whatever like that. But still, there's a lot that we don't know about. で、今までのがその現代科学の要約というか概要で分かるのは科学でもいっぱい私たちがまだ分からないことがあるっていうわけです。Okay, so Bhagavatam has an analysis of matter in the third canto largely, the Sankhya of Kapila. で、バガバタンの関東3番目にカピラデビが教えているカピラデビが物質の説明みたいなのをしています。So we have two things. We have substance, like what we call matter, and we have other factors as well, which are part of Maya in the material world, but they're not substance. So like time and karma, these are type forces in the material world, but you can't see them. で、彼が言っているのが、その世の中には物質と物質じゃないもの、例えば時間だったり、カルマだったり、要はマヤのエネルギーみたいなものがあります。And when we come to matter, we have several layers. We have the very subtle aspect, and then we have another gross aspect. So the subtle aspect is called, the most subtle is prakriti. And it's so subtle, you can't even see it, you can't detect it in any way, but it's actually matter. It's so subtle. It's like the dark matter. Kind of. で、物質も7つに分けられて、繊細と目に見えるものがあって、目に見えないものの一つがプラクリティっていうやつという物質なんですけど、それも私に見えないので、要は科学者の言うダークマターみたいなものです。By the will of the Lord, this prakriti begins to transform, and we get the first detectable element called mahatattva, and when it combines with the consciousness of the jiva. で、その神の意志によって、その一番最初のプラクリティが、私たちが見えるマハタットヴァっていうものに、変化するわけです。And it's described as like being a big egg, a huge sphere which is glowing. でそれが輝く大きな輝く卵とされています。And this gradually begins to transform into ahankara, which we call false ego. で、それがアハンカラ、ファースイゴとなっている。偽の自我。偽の自我。偽の自我に、ごめんなさい、偽の自我へと変化してるわけです。And this transforms into mind. で、それが
マインド、心に変化して、and also 10 senses でそのうちに感覚に変化して、and 5 sense objects like form, touch, smell, taste, etc. で、やがて、その感覚が感じられるもの、例えばタッチだったり、匂いだったり、そういうものに変化します。So these are all considered to be material elements, but of course not accepted in the modern world. But like mind is there, and even senses are there. Not these senses, but senses on a very subtle level. でもうこれの多くはその現代科学には認められてないわけです。もちろんそのマインドだったり感覚っていうのは認められているわけですけど、それ以外のものは科学者はあまり受け入れてないです。And then we get the gross matter that we're more familiar with: ether, air, fire, water, and earth. で、あとは私たちにもっと馴染みのあるもので、イーサーって何だろう、天空、あと空気、炎、水と地があります。But even these are very subtle. We can't even see these. Only when they combine together. Ether combines with air, fire, water, ether, and earth combines with water, fire. They all combine into 5 and they mix in different proportions. Then they become substances that we can actually see and touch, etc. それでもこれらのこの5つのものを私たちが混ざる前は私たち見えないわけですけど、混ざることによって私たちはそれを見たり感じたりすることができます。So according to this conception, actually, most of the elements we don't see, most of the world we don't see. We only see the final mixture when these elements get together. That's all we can see, but all this other part that we never see. 要するに私たちはこれらの要素を見ることができないわけですね。私たちが見ているのはそれらの要素が混ざり合った結果を見ています。This is just a diagram to show the Prakriti, the Mahatattva, the Ahankara, and then the divisions with mind, senses, sense objects, and material elements there. ね、この図はその今説明したパクリティから後に偽の自我、そして心のいろいろな心だったり感覚だったりそれを表している図です。Okay. Then, not only we have those elements in Sankhya, then we have non-material components completely, and that is Atma, the souls, and there are innumerable souls. で、それ以外に非物質的な要素もあって、その一つがアトマ、要するに魂で、それは数えきれないほどあるわけです。So these are particles of consciousness. で、これらは意識の、粒子です。But we can never hope to measure them as like an atom or something like that because they're non-material. They're beyond material dimension. 粒子なんですけど、私たちはそれを測ることはできないです。なぜなら、それは非物質的なものだから。So the nature of this conscious particle is it has a sense of I. I exist. で、その粒子の資質っていうか本質は、自分っていうなんだろう感覚っていうか自分っていう自覚があるわけです。And then it knows that it says I know myself, I know other things. あともう一つは知っている自分が自分だって知っていますし、他のものがあるっていうのを知っています。And the soul is also a doer. It can do things. I see things, I want things, I do actions to get things. あとはその魂は行動を起こすことができる。要は見たり感じたり匂ったりそういうことができるものです。And it experiences things. I like this, I don't like this, I'm happy, I'm depressed, etc. あとは感情を持つことができます。好き嫌いを持ったり、これは好きだ、これは嫌いだ、これは悲しませる。そういう感覚を
感情も持っています。And then we have another conscious element, Supreme Lord. Not many, but one. あともう一つの意識が、その神の。それはいっぱいあるわけじゃなくて、ただ一つしかありません。So the Supreme Lord is independent. The jivas are dependent. で、思考主は独立してるわけですけど、私たちの魂はその思考主に頼っています。So he's the supreme controller. He's a doer, but he's the supreme doer. He can do anything he wants. で、彼は思考の支配者で、思考の行動者。Yeah. And he knows, like the jiva can know things. Supreme Lord knows, but the Lord knows everything. So he's the supreme knower. で、私たちも自分のことを知ることができますけど、思考主はすべての魂のことを知っています。So he's the supreme experiencer. He's always experiencing the highest bliss. で、あとからは思考の経験者。常に一番の至福を味わっています。The jiva is also an experiencer, but he experiences happiness and distress. で、私たちの魂はもう経験者ですけど、喜びと悲しみを味わいます。でも思考主は常に思考の至福を味わっている。So that Supreme Lord, by his infinite power and knowledge, unites everything. All the jivas and matter, everything, the universe and beyond the universe is all one because of this power and knowledge of the Supreme Lord. 思考主の無限の力がすべての魂だったり物質だったりエネルギーを一つにまとめている、結束しているわけです。So this knowledge, all of this knowledge here that we have, Bhagavat knowledge, does not come from observing the material world. で、今まで説明してきたそのバガバタンの知識というのは観察から得た真実というか情報ではありません。It comes from scriptures. で、それは経典から来ています。You see that modern science is developed based on human observation and logic. で、現代 Vedas is not based on that at all. Scripture is not based on that. で、現代科学っていうのは人間の観察によって結論を得ているわけですけど、ベーダはそうではありません。So the scriptures have a different purpose. Science, what is the purpose of science? It's not well defined. Say truth. What does that mean? ベーダには別の目的がありますので、要は科学の目的はあまりはっきりしていないんですけど、彼らが言うのは真実を求めるっていうのが目的だと一応言ってます。Scriptures have a definite purpose. That is to explain the goal of human life, to get out of darkness and get to the highest type of knowledge, light. で、ベーダの経典の目的はすごくはっきりしていて、それは人生の意味だったり人生のゴール、暗闇から明るみに行く方法を説明するのが経典の目的です。So it's a completely different process of knowledge with a completely different purpose. で、その経典は全く別の方法で伝わっているし、全く別の目的を持っています。So we find in Bhagavad Gita some very, very bold statements made at the very beginning in chapter 2. で、バガバタギータには最初から結構強い感じの名言っていうのがあります。So there in chapter 2, Krishna directly states that the body is not so important. Actually, the soul is more important. The soul is more real than the body is. So the goal is not the body, the goal is the soul. で、2章目でクリシュナが言っているのは、その体っていうのはそんなに大切じゃないわけで、もっと大事なのが魂。
からあんまり体のことは考えなくていいから、魂の方がもっと大切だと主は言っています。So that self or the soul is eternal. The body dies and is born again, but the self, you, do not die at all. で、体は死んだりするけど、魂は永遠に続く。要するに、君は死なないと主は言っています。So this is not difficult for us to accept if we accept the Bhagavad Gita. It's a very simple principle if we accept the Bhagavad Gita. でこの事実は、私たちがバガバッドギータを受け入れれば、大して受け入れがたいことではありません。But if you say, well, I have to prove that to me, then of course it would be difficult because we're trying to prove it by modern science. でももしそれを証明しろってなるとなかなか難しいですよ。なぜかというと、それを現代科学で証明しようとするからです。And we see that modern science is also very limited in what it can observe. なぜなら現代科学っていうのは観察できるものが限られているからです。And it has problems it cannot solve. あと現代科学も答えられないものがいっぱいあるからです。Okay, this is some statements. That which pervades the entire body you should know to be indestructible. No one is able to destroy that imperishable soul. So this is a very fundamental part of the scriptures, that there's a distinct soul separate from the material body. で、バガバッドギータの2章目に書いてあるのが、その体にある魂っていうのは破壊できない。で、誰もその永遠の魂を破壊することができないって言っています。これがその経典の根本的な教えの一つです。It's interesting to note that probably the Eastern religions will accept this idea of soul body, but Western religions in general, they have a difficulty distinguishing a soul and a body and defining them very properly. They don't have that clear distinction between soul and body, really. で、東洋の宗教だったり思想はその魂と物質をよく理解しているんですけど、西洋になるとその魂と物質的な体とかっていうのもうまく意味も分かっていないし、うまく理解していません。Okay, so then we say soul exists, but then why do we know about the soul? That's the question. なんで私たちはその魂のことを知っているのかっていう次の疑問です。So the answer is that the senses, the mind, intelligence, and the false ego push us into ignorance. We don't understand anything about the soul. We're only concerned with material world like the scientist is. That's ignorance. で、その私たちの感覚だったり、心だったり、知識だったり、偽の自我は私たちを無知へと押していくわけです。で、そうすることによって私たちは魂を見失ってしまいます。This is illustrated in the Upanishads with the example of the horses pulling the chariot. In the chariot is the soul, and then we have a driver, and the reins try to control the wild horses, which are the senses, pulling the chariot here and there, that, and the soul is stuck inside the chariot, and the chariot is going every which way, out of control. で、この絵に表されているのが、その私たちの感覚だったり、偽の自我がその暴れる馬で、魂はその戦車に乗っていて、私たちはその馬を引くドライバーで、要はその暴れる馬たちによって私たちは自分の魂を見失ってしまっている。That's also explained in Bhagavad Gita. For a person who meditates on sense objects, attachment arises. From attachment arises desire. From desire arises anger. If the desire is interrupted or it's an obstacle, then we get anger. で、バガバッドギータに書かれているのが、感覚に頼りすぎて、その物質的なものばっかりに惹かれていると、
そこから執着が生まれ、その執着から欲が生まれ、その欲から後に怒りが生まれるわけです。From anger, we get bewilderment. From bewilderment comes loss of memory. で、怒りから、戸惑いが生まれ、戸惑いから記憶が失われる。From loss of memory comes loss of intelligence. With loss of intelligence, one is destroyed. で、記憶を失うことによって、知恵を失って、知恵を失うことで私たち自身が破壊されるわけです。So in this whole progression, there's no awareness of soul at all. It's I'm aware of objects, then I do activities to get objects, and maybe sinful activities, etc. And I start this cycle of desires, actions, impressions going into the mind, like this, all under ignorance. で、その無知によって私たちはそのサイクルによってその行動から欲から記憶の喪失だったり、だんだん無知に押し寄せられて私たちは本質の魂を見失ってしまうわけです。So our mind becomes the cause of continual suffering. で、私たちのマインドがその永遠に続く苦しみの原因になってしまうわけです。And this makes a further cycle. We get pushed into another body to experience karma. Then we do more activities and get more desires and etc. We're pushed into another body. So we go from body to body to body, birth and death in the material world. It's called samsara, repeated birth and death. で、私たちのその今の人生のその苦しみのサイクルだけじゃなくて、その死んでからまた別の体で苦しんで、また別の体に要するにその生と死のサイクルによって私たちは苦しめられるわけです。それがサンタラと言われます。This is the wheel of karma. This is a Tibetan Buddhist diagram of the wheel of karma. これは仏教の絵なんですけど、カルマを表す絵です。So we have in the wheel we have 6 sections there. で、輪には6つのセクションがあります。So we have human, heavenly body, like Svargaloka. We have demons, animals, hell, and ghosts. You can get these types of bodies according to your karma. それでカルマによって人間の体だったり、天空の人々の体だったり、悪魔の体、そして動物の体、地獄と幽霊っていうようなカルマによってその6つの1つの体を取るわけです。And in the middle there we have these 3 animals: a snake, a pig, and a chicken. で、真ん中に3つの動物があります。それが蛇と豚と鳥です。So they actually represent lust, anger, and greed. As we use desire, greed, anger. They're pushing the wheel of karma by they cause us to do activities, and then we get different bodies as a result of that. で、その3つの動物は、怒りと欲望とラストって言うんだろう。Greed. 貪欲を表して、それがカルマの輪を回していくわけです。Okay. We should stop here. Any questions? It's only halfway through. Tomorrow. 続きは明日やるんですけど、質問は誰かありますか？One sense that cosmos is supposed to be advanced through something. So looks like scientists also advance, more become humble more because proof is there. Some scientists are like this. Okay, maybe a few scientists, not so many. It's a few like that. 科学者も宇宙も進化してるわけですから、それに同時進行で科学者もこのように進化していって発見していってるんでしょうかという質問で、それは一部の科学者で。If they actually somehow prove that there is a soul,
our consciousness, that will be a big step because then the whole goal of science may ultimately change because of that. And we'll get off the bodily level, we'll get on the higher level. もし科学が魂だったり意識を証明することができれば、それは人類のすごい大きな一歩になるわけです。なぜならその科学の目的の一つ、真実を求めることに近づくわけだからです。そうすれば人間はその物質的なレベルから離れて、もっとそれ一歩先のもっとスピリチュアル、精神的な世界に近づくことができるからです。At the present moment, the only use of science ultimately is material enjoyment. That's also new discoveries for we can enjoy more in the material world. But that's what ultimately all it's for. で、現時点では科学の役目っていうのはこの物質世界を楽しむためにあるわけで、今ではその真実を求めるよりもただ単に周りにある物質的なものをもっとより楽しむために科学はあります。それが今の科学の役割みたいなものです。If you look at where most of the money goes in science, ultimately it probably goes into defense budgets. And defense is used for getting control of the worldwide so that we can control the wealth, so that we can enjoy. Science is basically being used for that purpose, enjoyment only. で、その科学に使われているお金の行方を見てみると、防御に使われていて、なぜならその防御は周りの国だったりを支配して、要するにそれは富を支配する。で、その富がどこに行くかというと、物質的なものを楽しむためにある。すべて科学はほとんど楽しむためだけにあるわけです。Maharaj, when we talk about scientists, if we go further, they have also got that knowledge because of their past karmas. Like when scientists get very high knowledge about something, it is because of his past karma. To some degree, in other words, by past karma, he can become a famous scientist or whatever. He also has to put forth some endeavor in this lifetime as well to do that. He has to put effort into this lifetime to progress. So it's not all karma, it's also effort on his part to use what he has to do more. If he gets lazy, then he won't accomplish anything, in spite of his karma. 質問なんかコメントではその有名な科学者ももともと持っている知識みたいなのは前世のカルマによるものでしょうみたいなコメントでマハラジはもちろん有名著名な科学者になるにはカルマもあるけど、もちろんその現世の努力だったり力ももちろん必要。要するに持っているものを役立てる、そういう努力も必要なわけです。All flowers having consciousness? Flowers? Well, the plants have consciousness. Like if one plant, like flower plant. Yeah. But what about the flowers? Each flower, it's having consciousness. Well, it's not really explained too well. The generally we say, of course, plants are also living, so they must have a soul. But whether they have more than one soul is another thing. Maybe not. And anyway, the consciousness is quite low, and compared to animals and compared to human beings. So they don't have self-awareness. They just have responses. There's nice water, there's no water, there's sunlight, there's no sunlight. Those are the basic responses they have. So the consciousness is, in any case, is quite low. 私が聞いてたのが、お花にも意識はあるんですかみたいな質問で、マハラジが聞いたのは、あんまうまく説明されていないんですけど、植物にももちろん意識がある。でその植物に一つの魂があるのか、たくさんの魂があるのか、よくわからないけど、もともとその意識っていうのは私たちの意識と比べて全然低くて、
その意識っていうのはすごい単純レベルで、太陽がある、太陽がないとか、水がある、水がないとか、もともとすごい低い意識を持ってます。Anjali, you have any questions? 質問はありませんか？So, my question is, some scientists is they feel famous scientists is we don't say God exists or not exists in the middle. Yeah. It's some kind of goodness. So goodness is good, but beyond goodness is another point. Yeah. They come to at least they're not hostile towards God, but they won't say he exists also. It's okay. But of course they should go a step further if they can, take science beyond that somehow. So maybe in the future we'll get some discovery that proves that Atma or God exists. Maybe it'd be indirect, of course, but maybe there is some proof somewhere in science itself. We don't know. 彼が聞いていたのが、その有名な科学者でいるのが、その神を信じるわけでも信じないわけでも、中立的な立場を取っている人がいるんですけど、もちろんその科学を一歩前に進めるには神を信じる方がいいんですかっていう質問に対してマハラジはもちろん敵対的な立場を取っているわけじゃないので、別にOK だけど、もちろんその科学をもっと進めるためにはやっぱり神を信じて信じる方がいいで、これから神だったり魂の存在を証明するのができたら、それは人類の大きなステップになるです。Maharaj, we cannot call scientists Gyanis. Well, in terms of Vedas, Gyani believes at least in Brahman. They haven't got that far yet. Most of them in science, they're only dealing with gross matter. So even in Sankhya philosophy, the atheistic one, still he believes in Atma, soul. He doesn't believe in God, but he believes in Atma. But scientists haven't got that far yet with Atma. Maybe mind. The mind, which we say is material. So the progress is not very much in terms of getting to the spiritual level. Modern science. 質問はギャニってなんだろうその科学者をギャニその知識を求めるものとしていいんですかっていう質問に対してマハラジはギャニもブラマンその魂を認めているわけなので、その科学者は魂すら認めないならそれ同じくくりにするべきではない。で三キャの神を信じていない人たちも、魂は一応信じているので、科学者はそれすら入らない。Okay. Maharaj, Uh-huh. all flowers do not going to God. Only few flowers like. Uh-huh. So there is also flowers karma. Oh, no, it's not karma, because if they're offered to the Lord, the plant gets spiritual elevation. That's not karma. Like It's better than plants karma. are offered to God, like. Yeah, so it destroys their karma. They get better life next lifetime. No more karma. Maybe they give devotees in their next life because of that. 神に捧げられるお花も
もカルマなんですかっていう質問に対して、神に捧げられるわけなので、スピリチュアルの世界に行くわけなので、カルマではなくて、神によって別のスピリチュアルな体を受け入れられるわけなので、その今までのカルマっていうのは消されるわけです。Okay. ハレクリシナありがとうございます。アナンタプラブありがとうございます。アナンタプラブ。また明日の朝。はい、ハレクリシナ。Hare Krishna